Hola, mi nombre es Jessy Nava. Yo les voy a hablar acerca de la soldadura oxiacetileno. El proceso de soldadura a oxigas es un procedimiento que permite unir metales usando el calor que se produce al combinar los gases oxígeno-acetileno o también cuando se combina el oxígeno-propano. Los tipos de proceso oxígeno-acetileno son los siguientes. El de alta presión es cuando el acetileno trabaja a una presión que varía entre 0.3 a 0.5 kilogramos centímetros cúbicos. La media presión es cuando el acetileno tiene una presión entre 0.1 a 0.3 kilogramos sobre centímetros cúbicos. La baja presión es cuando el acetileno trabaja a una presión común, descontando las pérdidas de las válvulas y los conductos. ¿Qué es la combustión? La combustión es la combinación que hay entre el oxígeno con el acetileno, logrando así obtener una llama que permite soldar piezas ferrosas, alcanzando una temperatura de 3200 grados centígrados. Entre las ventajas tenemos que alcanza alta temperatura de la llama y suelda materiales ferrosos y también suelda materiales no ferrosos. También tenemos los equipos para soldar, que son elementos agrupados que permiten el paso del gas de los gases oxígeno-acetileno. Entre el equipo tenemos el cilindro de oxígeno, el cilindro de acetileno, las válvulas, el regulador para el oxígeno, el regulador para acetileno, las mangueras, el soplete, la boquilla, el carro transporte. También tenemos el encendedor y también tenemos las gafas, que es para protección ocular. Los tipos de flama o llama tenemos la flama neutra, que es aquella donde se establece la proporción correcta de la mezcla, la cual es recomendable para conservar las propiedades del material. Se puede usar para soldar hierro fundido, para trabajar el acero maleable, para el acero suave, para trabajar el bronce, para el acero inoxidable, para el acero al cromo con un porcentaje aproximadamente de 12%. La flama oxidante es aquella proporción del oxígeno que es mayor que la de acetileno en la mezcla. Se puede usar para el latón con grandes cantidades de zinc y también con aleaciones de bronce. La llama reductora es la proporción de acetileno que es mayor que la del oxígeno. Es utilizada para efectuar soldaduras en aceros al carbono, aceros fundidos y sus aleaciones, aluminio, fundido, aceros especiales, entre otros materiales. También podemos tener el procedimiento para el mantenimiento del equipo, que es cuando terminamos de usar, hay que desconectarlo, hay que limpiarlo con trapo seco, los accesorios hay que limpiarlos, como la manguera, el soplete, el regulador. También se debe limpiar las boquillas con la aguja que corresponde al orificio de la misma. Y también se tiene que evitar el contacto con grasa o aceite, porque de lo contrario se produce una combustión que es bastante peligrosa porque es muy explosiva. También tenemos la soldadura por oxiacetileno, que es la temperatura en una llama de acetileno. Es soldadura por fusión, cuando se desarrolla la llama de más alta temperatura en la combustión del acetileno y del oxígeno. La llama se dirige por un soplete, que es la soldadura. A veces se agrega el metal de relleno, que está compuesto parecido al metal base. Las temperaturas que alcanzan, por ejemplo, en la cobertura externa es de 1260 grados centígrados. En la pluma de acetileno está a 2090 grados centígrados. Y en el cono interno está de 3480 grados centígrados. La llama carburante es aquella llama que tiene exceso de acetileno y se reconoce por una zona que está intermedia reductora, que aparece entre el dardo y el penacho. Y la llama oscilante tiene exceso de oxígeno y se reconoce por el espacio del penacho más cortante y su sonido más agudo. Las partes de la llama para soldar podemos decir que es el dardo, la zona reductora, el oxígeno, que es el aire ambiental, el gas oxígeno y también el penacho. Muchas gracias. Eso es.